abantu abaninzi baziva ngongathi uMpumelelo Mseleku akamthathi njengomama wakhe uMacele Mseleku ongunkosikazi wokuqala katatakhe uTata Musa Mseleku. uMpumelelo ke ngunyana kaMayeni oye wachaza ke kuyizingane zesithembu uba uzawuthatha intombi yakwaCele. Wayethile ke kuthando lesithembu uba ngoku ufuna ukwenza unkosikazi wakhe wokuqala abe yi-virgin. uMpumelelo ke phofu lowo unomama abantwana ababini, omnye nguVuyokazi unabantwana ababini kuye. So abazali bakhe ke bebembuza uba kutheni efuna ukwenza loo nto leyo, wachwapha. Kodwa ke kuyavela uba ebeserious ngaloo nto leyo ngoba ude wayichaza uba le ntombi ngeyakwaCele. Sabona ke kwi-preview yeshow yabo yabantwana besithembu, izingane zesithembu, embonisa ke uNosipho lo. So abantu baye babonisa uphoxeka ngoba njani umamkhulu wapha kwabo enguMacele yena aphinda athathe intombi yakwaCele. Abanye abantu ke bathi uMpumelelo akathethi nyani ngoba kutheni lento engathathi uVuyokazi ezunkosikazi wakhe wokuqala okanye uTirelo abasenabantwana kubo. Uthe ke xa ecacisela abantu afuna ba bengonozakuzaku bakhe wathi uba lento yakhe ine-structure phakathi. Ufuna uba uVuyokazi abesesiphakathini abe ngunumber 2, ayazi uba une-support structure engunumber 1 no-3 because uVuyokazi ubhosi uyathanda noba izinto zihambe ngendlela yakhe. Bathi abantu ke bona uyaphosisa uMpumelelo ufuna uthatha intombazana engumzulu as unkosikazi wakhe wokuqala. Eyoba ke why andiyazi, yena uyayazi since sethandanile ke noTirelo kunye noVuyokazi. So nibona njani na lento yoba ethatha intombazana yakwaCele? Do you think ba it's an issue because uMpumelelo uthe akahlobenanga nabantu bakwaCele, inoba ke utsho uba abadibenanga ngokwegazi? But I just wish bomhlambi ngecacise wathi uyayazi uba ukhona umamkhulu onguMacele kodwa ke kulo Macele azawutshata naye mhlambi akazani nefamily kaMacele, ungomnye uCele nje, uyabo, angaseyenza ngolo hlobo uba hayi wethu mna akho nto ndidibanisa nabantu bakwaCele. Uyayibona ngongathi akukho mama wakhe ongomnye wamakhosikazi katatakhe onguMacele. So abantu banengxaki naloo nto leyo. Anyways, khanitsho ke nina kuba nicinga ntoni ngayo yonke le nto kaMpumelelo nale first wife yakhe? Isizathu soba ethathe le ntombazana as first wife yintoni? Because sesivezele noba akaseyiyo ne-virgin. Inkosi kakhulu ke wothi nibukele le video. uMamGo uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.